Gonna vote. Everybody gonna vote. Everybody gonna vote. Everybody gonna vote. Comrade! Labourite, dem a go down, go down, bang. Dem a go down, go down, bang. Dem a go down, down, down. Easter! Mark G, him a God pickney. No obeah work haffi touch Mark G. Mark G, him a God pickney. No obeah work haffi touch Mark G. East! We nah vote fi Labour. Orange we a come out inna. If yuh love di PNP, unu step out fi Marky G. Jamaica just come along wid we. People time come, people time come, people time is up. Only thing that's on my mind is who gon' run this town tonight. We are, yeah, I said it, we are. Pledge your allegiance. Who gon' run this town tonight? We are, yeah, I said it, we are. We gon' run this town, town. Make the trumpets play. Make the trumpets play. This piece of shit. This big nose sanitary napkin man, I want unu stand up pon him. This man haffi step if him can't tek it, eat come out of the bloodclaat kitchen, Mr. Andrew Holness. He's a piece of shit. Yo, mi seh anybody mi know a Labourite same way till today day, mi done wid dem fi life. Any Labourite mi know, mi done wid dem fi life. My viewers and subscribers, hear this and tell mi one thing. Pastor, bun some fire pon the John Crow fi mi. Mr. Prime Minister, Minister of Health and Wellness, those of you who craft this order, I don't know what to say to you, but the Holy Ghost within me tells me that this order is working against the church, is working against the body of Christ. Mr. Prime Minister, I was watching a program last night and you declare me to be your good friend. My good friend, I'm telling you. Every teacher have a side hustle in order to survive. If we never have dat deh side hustle deh, dog nyam we supper, hungry kill we. Now, what is here for us? So yuh see teachers dem weh a run, dem haffi run because dem want a better life. Now mi have one vehicle weh a go chuku chuku chuku, and mi go up a di credit union in order fi see if mi can get some assistance, di teachers credit union, right? And di amount a money dem tell mi seh mi haffi pay back a month time. Yuh see, mi haffi just step out because mi nah get dat pon my salary, right? So people need to understand that di teachers dem need a better life. Dem want fi drive one pretty car like everybody else. Dem want fi make sure seh it's not hand to mouth. Dem want fi make sure seh when dem go home, when dem get dem paycheck a month time, dem haffi a borrow from auntie, uncle, friend and everybody in order fi survive fi go back a school, right? Some of dem don't have the resources. So listen, unu run if unu can run. I agree with you. I am not running though. I'm staying. I want to know if this is the scammer, the Klansman gang member that the Prime Minister was talking about in Parliament. Because he went into Parliament and said that he had intelligence that the Clifton lands were being illegally sold by Klansman gang members. But yesterday, police charged Sulin Ward Brown, a principal for a basic school weh inna fi him constituency. See mi here with her? Dem charge her with the illegal land sale. So I want to know, I just curious, is it that Mrs. Ward Brown is a member of the notorious Klansman gang? Because if she's not a member of the notorious Klansman gang, the Prime Minister need fi tell we how it is that him go a Parliament and tell we seh is Klansman sell the land when is this lady here the police arrest. I am experiencing a bit of confusion where all of this is concerned, and I want to know, is the school principal a member of the Klansman? Because the Prime Minister said that it was the Klansman that was responsible for the Clifton land sale. If the Klansman is responsible, how is it that the principal, Principal Brown, is arrested? Is she a member of the Klansman? Unu don't think seh the Prime Minister need fi talk? Mi waan know. I am very curious. I really need to know. Unu enjoy di day here, because I waiting to hear what the Prime Minister going to go and say in Parliament now that the school teacher is charged with the crime that him seh the Klansman responsible for. Okay, have a good. Yuh, Andrew Holness, yuh use tight pants and Clarks and gi yuhself name Bro God fi trick di young people dem fi dem vote fi yuh. But yuh cyaan trick God. Dis weh yuh a do to di people dem and mek dem homeless inna night yah. Yuh see how mi seh yuh cyaan trick God, mi see yuh head a go roll inna Babylon. Father God a go gi yuh a beating. And yuh fi memba seh yuh have two pickney deh come up. Mi seh yuh nuh a go reach dem inna life, Andrew Holness. Yuh fi stop do wid Jamaican people so, man. Too wicked, man. Yuh a one wicked man. And mi nah stop seh so. Yuh wicked. But mi go see. 'Cause all a yuh cyaan get a tip a vote from mi. Yuh wicked, mi a tell yuh, man. Yuh wicked. Yuh come inna dis ting fi road kill Jamaican people dem. Yuh. Bout yuh name Labourite. Yuh a Labour bloodclaat wrong. Big up unuself, PNP, every time. Yuh hear dat? 'Cause right now, bredda, mi cyaan believe seh man really do dat to di people dem. And look how di man talk sweet and nice inna 2016. Just listen to some a voice note dem weh deh pon TikTok. Di man talk how him did it fi di people dem. And how him a go build up Jamaica. Eh? Bredda, look how from Labourite win. Di whole a di cane field dem dead out. Di banana field dem dead out. Eh? If PNP inna power when yuh were deh fi 18 year. If one party in one power fi 18 year, weh yuh expect? Something a gwaan good fi di party now. Big up unuself, PNP. Suck unu mother, Labourite. Big up PNP every time. And in another story, guys, I want unu take a look, take a listen to this piece of shit police inspector weh hold down how much good police officer weh waan go in deh go real go do di work, fight crime, fight against Andrew Holness corrupt ting. Dis woman a dash wid dem application inna one fi him obeah box weh him lock up, lock down some people career, lock some people progress, lock some people promotion. Dis piece a John Crow police inspector. Mi want unu hear dis, guys, and tell mi what dis woman coulda link wid Andrew Holness, 'cause a Andrew Holness type a style him have. Unu listen yah. Members of the Jamaica Constabulary Force, the JCF in Trelawny. This follows the discovery of several boxes containing personal files that were allegedly concealed by a woman inspector. Files of documents relating to unresolved disciplinary matters, applications for promotions and other benefits which were never submitted. There are questions this afternoon about how the police high command will deal with the revelation. Big up yuhself, Talk Yuh Mind, a top a di press. Big up yuhself. Yeah, man, but I am in deep grief right now, yuh know. Yeah. Mi bredda, Talk Yuh Mind. Yeah, man, mi a tell yuh, mi in deep, deep grief and right now and sorry, in sorrows fi dem young youth weh turn police right now, yuh know. Dem likkle young police officer weh come out, yuh know. Yeah, because, yuh wah happen, dem don't have a career. Yeah. There is no training center, nothing inna Jamaica fi dem. So dem have a future, so dem haffi turn to di police force. And these warlock and witches have pray demonic power over dem, control dem mind and send dem out on di street as a blood demon to shed blood, to feed their demon, yuh know, to absorb their powers. So when unu see di likkle police officer dem out a road a gwaan wid now, they are not of their own mind. When dem put on di police clothes and di hat and step out a road, all a dem clothes, dem shoes, di gun have been prayed over with demonic power. So when dem tek it off and when dem put it on and dem touch pon di road, there is no mercy. They are merciless. They are crazy. They are mad. They are on a rampant page to shed blood because di blood demon is with dem. Just waiting on di blood to drink, to absorb it. Dem inna di earth. They are traveling inna di earth everywhere dem go. Dem lie down inna di earth wid dem mouth wide open to absorb di blood. I am sorry fi dem. They are lost. Destruction will and must rise up on dem. Almighty life, Mother Earth and the ancestors, cramp and paralyze. Mother Earth, cramp and paralyze. Mother Earth, cramp and paralyze. Mother Earth, cramp and paralyze this demon that are waiting with their mouth wide open to absorb the blood that shed upon you. I ask for protection from the Most High Almighty life. I ask my ancestors to guide our young generation now more than all time. This generation need a blessing and protection and guidance. These warlock. Why? Why, government? What are you achieving, government? Why, you servant of the state and the people, why are you doing this to our children and grandchildren? Why? They have no respect, neither for the young nor the elder, because they are not of their own mind. I call upon the angels. I call upon the angel of protection, the angel of righteousness, to come down and fight this warlock that is introduced into Jamaica, because dem cyaan come by dem own self. Our leaders have introduced them and have brought them upon us. I ask Almighty Life, Mother Earth and the ancestor, protect us, please. Protect us from them. Selah.